O, znaš koliko su oni u kazni? Ne, jer me boli kurac. Wow, okej. Kuc, kuc, kuc. Kuc, kuc, kuc. Da? Lorena, jebem ti mater šugavu. Kaj? Si ti normalna? Kaj? Si ti pijana? Ne? Ne laži, pila si moj šampanjac. Di je mi šampanjac? Ne znam. Lorena, Marko i Luna su nestali, beba mi je u kanalizaciji. I ti si pijana! Ne znam! Ne. Jesi ti uopće gledala na njih dvoje? Ne, ja sam spremala. Doručak. Doručak u fucking 6 popodne. Ti si pijana. Ti si stvarno pijana. Moramo naći Marka i Lunu u sekunde.